Esta carta fue escrita con las manos temblorosas, bajo la luz débil de una lámpara que apenas logra apartar la oscuridad. Si la estás leyendo, por favor, no la dejes caer en manos equivocadas. No pretendo buscar perdón ni compasión, solo necesito dejar constancia de lo que realmente ocurrió antes de que el silencio lo cubra todo. Aquí, en esta vieja mesa de madera, cada palabra parece tener peso propio, como si el papel supiera la magnitud de lo que estoy a punto de confesar. Han pasado tantos años desde aquella noche de 1948 que el mundo parece otro, pero en mi memoria sigue siendo el mismo campo húmedo, las mismas nubes grises cubriendo el cielo de Minas, el mismo olor a tierra recién arada y a café recién hecho. Desde la ventana podía ver el establo, el pozo cubierto de hierba y la figura de Clara recortada en el horizonte. Ella era tan serena como la brisa de las montañas. Cuando sonreía, todo se calmaba, pero algo cambió. Algo tan pequeño e invisible que al principio no supe nombrarlo. Recuerdo perfectamente la primera vez que noté la distancia. No fue un gesto, ni una palabra, sino un silencio. En el desayuno, mientras el café se enfriaba, ella dejó de mirarme. Solía reír cada mañana, contándome los sueños absurdos que tenía, pero ese día solo jugueteó con la cuchara, evitando mis ojos. Intenté pensar que era el cansancio, o el invierno que se acercaba demasiado rápido. Sin embargo, el corazón sabe antes que la mente, y el mío ya estaba roto sin entender por qué. Pasaron los días, y con ellos vinieron las primeras excusas. Decía que debía ir a visitar a su hermana enferma en el pueblo vecino. Partía antes del amanecer y regresaba al atardecer. Al principio lo creí, porque nadie sospecha del amor en quien ama. Pero una tarde, al buscar un pañuelo en su tocador, encontré un papel doblado con una letra que no era la suya. No decía mucho, solo 2 líneas. La próxima vez, no olvides la flor blanca. Era una frase simple, pero me perforó el pecho como una bala. Esa noche, el cielo rugía. Los relámpagos parecían querer revelar algo oculto en los campos. Me senté frente a la chimenea, con esa nota temblando entre mis dedos. Intenté razonar. Intenté creer que todo tenía una explicación inocente, pero no pude. En la distancia, escuché el sonido de una carreta deteniéndose junto al molino. Y aunque me obligué a no mirar, mis piernas se movieron solas. Caminé entre la lluvia y las sombras, hasta ver 2 siluetas cerca del granero. Ella estaba allí, riendo bajito con un hombre que llevaba sombrero negro. No pude verle el rostro, pero su voz era suficiente para romperme. No sé cuánto tiempo observé sin respirar. Cada segundo era un golpe directo al alma. En mi cabeza solo resonaba una frase: no puede ser ella. Sin embargo, al verla posar la mano sobre su pecho, al escuchar su risa tan distinta, entendí que lo que compartíamos se había ido sin aviso. Regresé al interior de la casa, empapado, mudo, temblando. Pasé la noche sentado frente a la mesa, mirando el fuego arder. Solo quería una explicación, una verdad, aunque fuera dolorosa. Pero ella volvió sonriendo, fingiendo normalidad, y ese fue el golpe final. La mentira dicha con ternura es la daga más afilada. En los días siguientes, mis pensamientos se volvieron un laberinto. Procuré actuar como siempre. Trabajaba en los campos, ordenaba los animales, fingía que nada estaba pasando. Pero dentro de mí se formaba una tormenta que no podía detener. El olor del perfume de otro seguía impregnando las sábanas, el eco de risas ajenas recorría la casa cuando ella no estaba. Y cada vez que intentaba hablar, ella cambiaba de tema, me tocaba el rostro y decía: no pienses tanto. Esa frase, repetida tantas veces, terminó significando lo contrario, que había demasiado que pensar, demasiado que esconder. No puedo negar que la amaba. Por eso duele tanto escribir esto. Si el amor fuera justo, no existiría la traición. Pero no lo es, y lo que siento ahora es una mezcla amarga de amor y rencor. Intenté convencerme de que todo era una ilusión, de que mi mente enferma me jugaba una trampa. Pero entonces, una tarde, encontré una carta en su escritorio, escrita con tinta azul. No estaba dirigida a mí. Decía que aquella noche escaparía con él, que no soportaba seguir mintiendo, y que, aunque aún me quería, había aprendido a amar de nuevo, de otra manera. Recuerdo que mis manos comenzaron a temblar, al punto de que apenas podía sostener el papel. Todo lo que éramos se desmoronó en ese instante. No sé describir lo que sentí. No fue enojo, ni tristeza. Fue un vacío absoluto, una especie de silencio interior donde hasta la razón parece desaparecer. Salí a caminar sin rumbo, con la carta en el bolsillo. El cielo estaba rojo al atardecer, una señal brutal de que algo terminaría esa noche. Todas las historias tienen un momento donde el alma deja de resistir, y el mío fue cuando vi las maletas escondidas junto a la puerta del establo.
Ella planeaba irse en silencio, como si nuestra vida nunca hubiera existido. En ese instante supe que no podría permitirlo. No sabía qué haría, solo que algo debía detenerla. La rabia no fue un impulso, fue una calma peligrosa, una claridad enfermiza que me obligó a escribir primero esta confesión. Por eso esta carta existe, porque sabía que después de lo que iba a hacer, ninguna palabra podría limpiar mis manos. Escribo mientras la noche cae y escucho sus pasos sobre el piso de madera. Dentro de unos minutos, entrará aquí, y todo terminará. Ella ha entrado en la habitación. La puerta se cierra detrás de ella como si el viento la empujara, aunque no hay viento, solo este aire espeso que anuncia tormenta. Me mira con curiosidad, con esa dulzura ensayada que siempre usaba cuando sentía culpa. Pregunta si todo está bien, y yo asiento, fingiendo que nada pasa. Dentro de mi pecho, el corazón golpea contra las costillas como si intentara huir antes de lo inevitable. La casa está en silencio. Solo el ruido de la lluvia contra las tejas. Sobre la mesa sigue la carta que ella no sabe que he leído. Y mientras pronuncia mi nombre, lo único que escucho es el eco vacío de su voz, la voz de alguien que ya no me pertenece. Le pido que se siente. Le ofrezco café, pero lo rechaza. Hace un esfuerzo por parecer tranquila, por mantener el control, pero percibo el temblor en sus dedos. No sabe cuánto sé. No sospecha que todo está escrito en mi memoria con una tinta que no se borra. La observo como si fuera la última vez. La luz de la lámpara la alcanza apenas, y en ese reflejo dorado parece otra mujer, ajena y distante. Quiero hablar, pero las palabras se agolpan. ¿Cómo se pregunta a quién amas desde cuándo dejó de amarte? ¿Cómo se destruye con una frase toda una vida? Clara comienza a hablar, despacio, como quien pisa terreno peligroso. Dice que se siente cansada, que el campo le asfixia, que necesita un tiempo para pensar. Mueve las manos mientras busca razones que parezcan inocentes. Me dice que tal vez fue una buena esposa, pero que en algún punto dejó de reconocerse. No es culpa tuya, dice, pero la culpa no tiene dueño, y yo la siento mía. Cada palabra suya me hiere porque detrás de la calma percibo la mentira. Sé que está esperando el momento para marcharse. Sé que ya no pertenece a esta casa, y aún así, la amo. Maldito sea el amor que sobrevive incluso a la traición. Le pregunto directamente si hay alguien más. Ella duda. Su mirada se quiebra por un instante y lo entiendo todo. No hace falta que responda. Me levanto despacio, doy unos pasos hacia la ventana. Afuera la lluvia arrecia, y las sombras parecen observarnos. Detrás del establo se vislumbran dos luces pequeñas. El carruaje. Está esperando. Mi respiración se agita. Ella lo nota. Me pregunta si estoy bien. Asiento, pero dentro de mí hay un grito creciendo, un rugido que pide salir. Miro mis manos y me parecen ajenas, como si ya no fueran mías. Todo se detiene. El tiempo, la razón, el miedo. Solo queda esa certeza, esta noche nada será igual. Camino hacia la mesa y tomo el papel que había dejado. Lo doblo y lo guardo en el bolsillo. Ella observa el gesto y parece entender. Sus labios tiemblan. Intenta decir mi nombre otra vez, pero la voz le falla. Hay lágrimas que no quiere mostrar. En su mirada hay una súplica muda que no sé si es por perdón o por compasión. Le pido que se siente de nuevo, que me escuche. Empiezo a hablar, y lo que sale de mi boca no es enojo, ni venganza, sino tristeza. Le recuerdo los primeros años, cuando cuidábamos juntos del maizal, cuando dormíamos abrazados esperando que pasara el invierno. Le hablo de lo feliz que era entonces, de cómo creí que ese amor bastaba. Ella baja la cabeza, tal vez por vergüenza, tal vez por amor, no lo sé. Solo sé que mientras la miro, algo en mí se rompe definitivamente. Después hay un silencio largo, el silencio más denso que he sentido jamás. Ni la lluvia lo interrumpe, ni el trueno más fuerte podría atravesarlo. Ella se levanta, camina hacia su baúl, y comienzo a comprender. No planea quedarse ni una noche más. Abre el cofre con cuidado, como si quisiera hacerlo sin ruido, pero el crujido de la madera llena el aire. Dentro están los vestidos que ella más amaba, doblados con precisión. Los toma en sus brazos y por un instante vuelve a ser la mujer que conocí. La mujer que soñaba con un futuro simple a mi lado. Me acerco, le tomo la mano. Está fría, tan fría que me cuesta creer que haya sangre en esas venas. Me observa en silencio. No intenta huir, tal vez por miedo, tal vez porque ya ha aceptado su destino. La noche avanza, las velas casi se apagan. Fuera, los truenos parecen acompañar cada latido. Me siento frente a ella otra vez. Quiero hablar, pero las palabras no sirven de nada. El amor no se explica, el odio tampoco. En ese momento todo lo que existe es el cansancio. Le pregunto si alguna vez me amó. No responde, solo baja la mirada. Y esa negación muda es peor que cualquier confesión.
Noto el peso de mi respiración en el aire. Mi mente repite una frase como un rezo: perdón, perdón, perdón. Pero ya no sé si lo digo por ella o por mí. De repente, un golpe seco en la puerta. Ambos nos sobresaltamos. Ella se levanta, sus manos buscan el pestillo, pero la detengo. Digo que no abra. Sé quién está del otro lado. El hombre del sombrero negro. Reconozco su voz al pronunciar su nombre. Una ola de furia me recorre el cuerpo, pero mi rostro no cambia. La miro a los ojos. Ella suelta un suspiro, una mezcla de alivio y pánico. Dice que todo terminará si le deja ir, que no quiere causar más dolor. Pero ya es tarde. El dolor ya vive en cada rincón de esta casa. El alma de las paredes lo sabe. Lo escucho en los crujidos del techo, en el murmullo del viento. No hay regreso posible. Ella se arrodilla, intenta explicarse. Habla del amor, de los errores, de lo joven que era cuando nos casamos. Yo apenas oigo. Solo distingo fragmentos de sonido, trozos de su voz quebrada. Hay algo muy triste en la forma en que pronuncia mi nombre, como si supiera que será la última vez. Afuera las luces del carro se apagan. El silencio vuelve, y en él escucho mi propio destino acercarse. Tomo un instante para mirar alrededor. Todo lo que construimos está ahí, inmóvil: las fotos, el mantel bordado, las flores secas en el jarrón, los libros que nunca terminamos de leer. Cada objeto es testigo de lo que fuimos y de lo que jamás volveremos a ser. Doy un paso hacia ella. Le pido que se levante. No lo hace. Solo me observa, las lágrimas recorriendo su rostro. Dice que me perdone. Dice que no quiso lastimarme, que lo suyo con él fue una confusión, un impulso. Pero las excusas llegan demasiado tarde. Ya no hay espacio para el tiempo, ni para la razón. Entonces ocurre un ruido, un chasquido de madera, un estallido seco. No sabría decir si fui yo o si fue el destino el que movió mi mano. Todo sucede en un instante tan breve que ni siquiera el trueno alcanza a resonar a tiempo. Cuando vuelvo en mí, la vela ha caído al suelo y la habitación queda a oscuras. Solo el olor del humo y la lluvia entrando por la ventana abierta. Estoy de pie, sin entender del todo lo que ha pasado, respirando con dificultad mientras el papel de su carta arde lentamente junto a mí. Me quedo allí, inmóvil. Todo lo que quise decir ya no tiene sentido. Y en medio de ese silencio oscuro, escucho en mi mente una voz que no sé si es la suya o la mía diciéndome que todo amor trae condena cuando se ama demasiado. No sé cuánto tiempo pasó desde ese instante. Podrían haber sido segundos o una eternidad. La lluvia seguía cayendo con fuerza, golpeando el tejado como si quisiera borrar los sonidos de lo que acababa de ocurrir. El fuego de la vela extinguida todavía dejaba una pequeña línea de humo que subía lentamente hasta perderse en la oscuridad. Mis manos temblaban, pero no sentía frío. Era una especie de vacío que se apoderaba del cuerpo, una calma que no pertenece a los vivos. No tuve valor para mirar de inmediato. Solo respiré, una y otra vez, intentando comprender hasta dónde había llegado. Después, el silencio me obligó. Me giré y la vi en el suelo, tendida, como dormida, con los cabellos desperdigados sobre el piso de madera. Hubiera querido creer que solo dormía, pero la verdad pesa demasiado cuando uno la sostiene con las manos. Me arrodillé a su lado. El olor a humo y a tierra mojada llenaba la habitación. La toqué y su piel ya no tenía la tibieza de antes. El rostro de Clara parecía tranquilo, casi sereno. No había rastro de dolor. Tal vez el destino fue piadoso con ella y le concedió partir sin sufrimiento. Quise llorar, pero no pude. Ni una lágrima salió. Me quedé observándola, sumido en una especie de trance, intentando asimilar lo irreversible. No existe palabra para eso. No existe pensamiento que lo justifique. Solo el peso terrible de la culpa y el eco lejano de lo que fuimos. La casa entera parecía contener la respiración. Cada objeto guardaba su silencio. Afuera, la tormenta disminuía lentamente, como si el cielo también se cansara de castigar. Me puse en pie, caminé por la habitación buscando algo que no sabía nombrar. Abrí las ventanas una a una. El viento entró trayendo el olor del campo empapado. Por un instante imaginé que ella todavía estaba detrás de mí, que en cualquier momento su voz me pediría cerrar para que no se enfríen las flores. Pero no, ya no habría flores, ni primavera, ni amanecer compartido. Solo yo y este acto imperdonable que ya me acompaña. No sé en qué momento pensé en el pozo. Tal vez fue instinto, tal vez simple desesperación. Lo vi desde la ventana, detrás del establo, cubierto por las sombras. Había sido mi orgullo, la obra de mis manos, el lugar del que sacábamos el agua más pura. Esa misma pureza ahora me resultaba insoportable. Pensé que si el agua podía borrar las huellas del tiempo, tal vez también podría ocultar lo que había hecho. Tomé una manta, envolví su cuerpo con cuidado, tratando de no pensar, de no sentir.
La cargué como se carga un recuerdo imposible y salí al exterior. El aire fresco me golpeó el rostro. La lluvia había cesado, pero el suelo seguía húmedo y resbaladizo. Cada paso parecía un castigo. Las botas se hundían en el barro, y con cada movimiento sentía el cuerpo más pesado, más culpable. Cuando llegué al borde del pozo, me detuve. La luna asomó apenas entre las nubes, iluminando el agua quieta. No había ruido, no había testigos. Solo el croar de los sapos a lo lejos y el sonido intermitente del viento moviendo las hojas. Me quedé largo rato de pie, en silencio, mirándola por última vez. Le dije su nombre, una vez, 2 veces, casi en susurro, y aunque sabía que no me escuchaba, una parte de mí necesitaba creer que me perdonaba. La dejé allí, lentamente, como quien devuelve algo al lugar del que nunca debió salir. El agua la recibió con una suavidad que me heló la sangre. No fue un golpe ni un ruido, solo un temblor leve y un círculo que se expandió hasta desaparecer. Después, la superficie volvió a quedar en calma, como si nada hubiera sucedido. Permanecí inmóvil, observando, esperando que algo cambiara, que el cielo rugiera, que la tierra se abriera, pero no pasó nada. El mundo siguió siendo el mismo, indiferente a la tragedia que acababa de ocurrir. Solo yo había cambiado para siempre. Regresé a la casa caminando despacio. Cada rincón parecía distinto, la mesa, las velas consumidas, el tapete de hilo. Todo tenía ahora un significado nuevo, un peso insoportable. Me senté donde antes escribía y tomé la pluma. El papel todavía estaba sobre la mesa, manchado de agua y ceniza. Escribí sin pensar, dejando que las palabras brotaran como si fueran el último aliento que me quedaba. Quise dejar constancia, no de mi inocencia, porque ya no existe, sino de la verdad. Que alguien, algún día, encontrara esta carta y supiera que no todo fue maldad, que hubo amor, y que fue ese amor el que me condenó. Escribí horas enteras, hasta que el cuerpo comenzó a ceder y la mente se oscureció. Cuando amaneció, la casa estaba helada. Los primeros rayos entraron por la ventana rota, iluminando los restos del fuego apagado. Me quedé mirando el humo que subía del brasero y comprendí que no había salida. Tal vez el castigo ya había empezado, y no sería la justicia de los hombres la que me alcanzara, sino la mía propia. Me levanté con lentitud, tomé la pluma y escribí las últimas líneas de esta confesión. Luego, doblé la carta y la guardé dentro del cajón donde solíamos guardar los retratos. La sellé con el mismo lazo que una vez ató nuestras promesas y dejé encima el anillo que llevaba en el dedo desde el día de nuestra boda. No sé quién leerá esto cuando yo ya no esté. Tal vez algún desconocido, tal vez alguien de la familia. Si es así, le ruego que no juzgue demasiado deprisa. A veces el amor no salva, destruye. A veces lo que llamamos pasión es solo una forma lenta de perderse. No justifico nada. Simplemente intento que el alma no se hunda del todo en la oscuridad. Dicen los viejos del pueblo que el agua del pozo guarda las voces. Si eso es cierto, tal vez algún día, en las noches de lluvia, alguien escuche la suya, y también la mía, mezcladas en una sola nota de arrepentimiento. Pasaron los días sin que me atreviera a salir. Nadie vino. El silencio era mi único compañero. Me acostumbré a oír el retumbe del viento en las tejas y el chirrido del granero. A veces creía escuchar sus pasos al otro lado de la puerta, o su canto suave en el patio. Cerraba los ojos y me convencía de que era solo el recuerdo repitiéndose. Pero una madrugada algo extraño sucedió. Desperté con el sonido de golpes leves en la pared. 3 golpes, pausados, insistentes. Me levanté y recorrí la casa con una vela en la mano. No había nadie. El aire estaba frío, pero no era corriente. Venía desde el pozo, filtrándose por las grietas del suelo. Abrí la puerta y salí. La luna llena iluminaba los campos. El pozo parecía brillar de una forma distinta, como si su superficie respirara. Me acerqué lentamente. Sentía el corazón golpearme el pecho. Al llegar al borde, escuché algo. No era viento, era una voz. Su voz, susurrando mi nombre, llamándome. Retrocedí un paso, asustado. Cerré los ojos, convencido de que era mi culpa tomando forma, el castigo que no tardaría en llegar. Pero cuando volví a abrirlos, el agua seguía quieta, oscura, profunda. Entonces supe que nunca me liberaría, que aunque todo desaparezca, ella seguirá conmigo, debajo del agua, esperando que yo la siga. No pude dormir esa noche. Me quedé sentado frente a la ventana, observando cómo el amanecer se filtraba lentamente entre las montañas. Todo parecía inmóvil, pero dentro de mí había un ruido constante, un murmullo que no se detenía. Era su voz repitiendo mi nombre, tan clara que por momentos juraba sentir su aliento en la nuca. Cerraba los ojos y la veía como si aún estuviera viva, caminando descalza por el patio, llamando a las gallinas,
riendo con esa suavidad que me enamoró la primera vez. Pero al abrirlos, la realidad volvía, la casa vacía, el silencio que lo cubría todo y el peso insoportable del remordimiento. Los días se sucedieron iguales, sin sol, sin esperanza. El pueblo quedaba a varios kilómetros, y nadie subía hasta aquí desde hacía semanas. En otro tiempo, ese aislamiento me parecía paz, ahora era castigo. Intentaba distraerme trabajando la tierra, pero mis manos ya no respondían como antes. A cada golpe de azada me parecía oír su risa, ese sonido que ahora se mezclaba con el del agua del pozo. A veces me detenía a escucharlo, esperando entender lo que susurraba la corriente. Era como si el agua hablara, como si me reclamara una deuda que no podré pagar nunca. Una madrugada, mientras el viento golpeaba las ventanas, escuché claramente su voz por primera vez desde aquella noche. No era un eco ni una ilusión. Era su tono preciso, su forma de pronunciar mi nombre, suave pero firme. Me quedé paralizado, sin atreverme a moverme. El corazón me latía tan rápido que pensé que se me iba a salir del pecho. Me levanté, abrí la puerta y salí al patio. La luna iluminaba el camino hasta el pozo. El sonido venía de allí, y aunque una parte de mí quería huir, otra más fuerte me obligaba a acercarme. Cuando llegué, la brisa estaba helada. El agua del pozo reflejaba la luna como un espejo, y bajo su superficie vi algo que me hizo dudar de mi propia cordura. No era la voz, era su rostro, moviéndose bajo el agua, como si esperara que la ayudara a salir. Di un paso atrás y tropecé con las piedras. Me quedé sentado en el barro, mirándola, sin entender si estaba vivo o soñando. Ella alzó la mano desde el reflejo, una mano perfecta, intacta, como el primer día. Dijo apenas una palabra, ven. Fue un susurro tan claro que me heló el alma. Grité su nombre, pero solo el eco me respondió. Cuando volví a mirar, su rostro había desaparecido y el agua estaba en calma. No supe si llorar o rezar. Solo quedé allí, temblando, abrazado a mi propia locura. Desde ese momento entendí que el pozo no me dejaría en paz. Intenté sellarlo, cubriéndolo con tablas, pero cada noche algo las movía. Las encontraba apartadas, rotas, como si alguien las arrancara desde dentro. El agua nunca bajaba, aunque no lloviera. A veces al amanecer notaba un rastro de humedad en el suelo que conducía hasta la puerta, como si alguien hubiera caminado empapado desde el pozo hasta la casa. Dejé de dormir del todo. Caminaba de un lado a otro, recitando las oraciones que mi madre me enseñó en la infancia, pidiendo perdón, pidiendo olvido. Pero el olvido nunca vino. Una tarde, mientras revisaba el establo, escuché los cascos de un caballo acercándose. Me asusté. Hacía meses que nadie pasaba por allí. Me escondí tras las vigas y observé. Era un hombre delgado, vestido con ropa oscura. No reconocí su rostro, pero vi que se detenía frente a la casa, bajaba del caballo y golpeaba la puerta. Mi corazón se detuvo. Imaginé que la justicia finalmente había llegado, que alguien había descubierto lo sucedido y venía a buscarme. Sin embargo, su voz era tranquila, casi amistosa. Me preguntó si era cierto que había un pozo que hablaba en las noches. No supe qué responder. Permanecí en silencio, observando desde lejos, mientras él comentaba que en el pueblo corría el rumor de que una mujer cantaba bajo el agua cada viernes, justo cuando la luna se iba llenando. Sentí un escalofrío que me atravesó entero. El hombre esperó un tiempo, pero al no recibir respuesta, volvió a montar y desapareció por el camino. Me quedé quieto, mirando el polvo que dejó su caballo. Esa visita me dio miedo, pero también curiosidad. Tal vez no estaba loco, tal vez otros también habían oído algo. Sin embargo, el temor a que alguien cavara demasiado cerca me obligó a hacer lo impensable. Esa noche, cuando la luna brillaba sobre los campos, decidí rellenar el pozo. Fui hasta el cobertizo, tomé la pala y empecé a trabajar. Cada palada de tierra se sentía como una traición a su memoria, pero debía hacerlo si quería paz. La tierra era pesada, húmeda, como si se resistiera. Trabajé hasta que el sudor me cubrió entero, pero el pozo parecía no llenarse nunca. Y entonces volvió la voz. No me hablaba esta vez con suavidad. Era un lamento profundo, como un grito que venía desde muy abajo. Mis piernas se debilitaron. La pala cayó al suelo. La voz se volvía más fuerte, más desesperada, mezclando mi nombre con sollozos que parecían de una niña. Me acerqué al borde y miré dentro. El aire olía a humedad y a flores marchitas. Algo se movía bajo el agua, un brillo pálido entre las sombras. Una mano emergió, blanca, delgada, quieta, extendida hacia mí. No supe si correr o tomarla, pero algo dentro me impulsó a hacerlo. Cuando mis dedos tocaron los suyos, el agua se agitó con tal fuerza que caí hacia atrás. Un chillido rasgó el aire, seguido de un silencio total. Todo quedó oscuro.
Desperté tirado junto al pozo, sin saber cuánto tiempo había pasado. El cielo estaba cubierto, y el agua, sorprendentemente, tranquila otra vez. Me dolía todo el cuerpo. Intenté ponerme de pie, pero un escalofrío me recorrió al notar que mi camisa estaba mojada, empapada de un líquido frío. No era agua. Era un olor distinto, familiar. Perfume. El perfume de ella. Grité, arrojé la camisa tan lejos como pude y corrí de vuelta a la casa. Las puertas estaban abiertas de par en par, y dentro todo olía a flores recién cortadas. Sobre la mesa, junto a la lámpara apagada, había algo que no existía antes, su anillo, el que siempre llevaba puesto. Lo tomé entre los dedos y supe que no había forma de librarme de su regreso. No hay tierra capaz de enterrar algo que fue amado con tanto fuego. A partir de esa noche entendí que el castigo no era morir, sino recordar. Porque ella siempre encuentra la manera de regresar, en la voz del viento, en el murmullo del agua, en los espejos que evito mirar. Cada amanecer me convenzo de que fue solo un sueño. Pero al caer la noche, cuando la brisa sopla desde el pozo y el aire se llena de su perfume, escucho su risa mezclada con la mía, y me doy cuenta de que seguimos aquí, los dos, condenados a repetir esta historia hasta que alguien lea esta carta y rompa el ciclo que yo no supe romper. Han pasado semanas desde aquella última noche en que oí su voz tan claramente que creí que la puerta iba a abrirse sola. No lo hizo, pero el sonido siguió ahí, constante, acompañándome como una respiración fantasma. Aprendí a vivir con ese rumor, a convivir con el miedo. Ya no lucho contra él. La casa sigue en pie, aunque cada pared parece más delgada, más vieja. La madera cruje a cada paso, y a veces el sonido se confunde con suspiros. Todo aquí respira con ella. Es como si nada se hubiera ido realmente. He pensado muchas veces en abandonar este lugar, tomar el viejo caballo, bajar hasta la estación y dejar atrás las montañas, el campo, el pozo, todo. Pero incluso si me marchara, sé que la voz me seguiría, porque no está afuera, está dentro de mí, en cada rincón de lo que soy. A veces, mientras escribo, escucho que me dicta palabras. Siento el movimiento de la pluma como si no fuera mío. Dicen que la culpa da alucinaciones, pero esto va más allá de la mente. Es una presencia que no me deja. Y si cierro los ojos, puedo verla, su rostro bajo el agua, sus labios moviéndose despacio, formando palabras que no alcanzo a comprender. Una noche me atreví a preguntarle qué quiere. Lo hice en voz alta, frente al pozo, sin esperar respuesta. Pero la respuesta llegó. El agua empezó a burbujear, como si algo despertara desde el fondo. Me incliné, con el corazón a punto de estallar, y la escuché decir, no me olvides. Era tan clara que caí de rodillas. Sentí la garganta cerrarse. No me pide perdón, no pide justicia, solo me exige memoria. Desde entonces, entiendo que esta es mi condena, recordarla todos los días, amarla incluso desde el horror. Porque el amor, cuando se pudre, no desaparece, solo cambia de forma. Hoy he salido a caminar por los campos. El aire tiene otro olor, un perfume dulce mezclado con el de la tierra mojada. El verano se acerca, pero en mí solo hay invierno. Al pasar junto a los árboles, el viento movió las ramas y creí oír su risa entre las hojas. Me detuve. Por un instante, deseé que realmente estuviera allí, viva, sonriendo, con los ojos entrecerrados como antes. Quise creerlo, aunque fuera mentira. Pero la visión se desvaneció tan rápido como llegó, y quedé solo una vez más con esta herida abierta que no cierra. Cada paso de regreso a casa fue una lucha contra los recuerdos. Entré y encontré la mesa como siempre, la pluma, los papeles amarillentos, las cenizas del último fuego. Pero había algo nuevo, una carta doblada sobre el mantel. La tomé. El papel estaba húmedo, recién escrito. Reconocí la letra al instante, la suya. Mis manos temblaron antes de abrirla. Decía pocas líneas, escritas con tinta corrida, no basta con enterrarme. Debes venir conmigo. El agua nos espera. Sentí que el mundo giraba a mi alrededor. Salí corriendo al patio con la carta apretada contra el pecho. El viento soplaba fuerte, y en el horizonte, una tormenta se acercaba. Sabía que era su forma de llamarme, la señal que había estado esperando. Corrí hasta el pozo. El cielo se abrió en un relámpago y la lluvia comenzó a caer con furia. Cada gota era una voz, un susurro, un llamado. Me incliné sobre el borde, empapado, ciego por las lágrimas. El agua burbujeaba, iluminada por los relámpagos. Y allí estaba ella otra vez, más clara que nunca, los ojos abiertos, la sonrisa serena. Dijo mi nombre, y por un instante, la amé como al principio, con la misma intensidad, con la misma pureza. Sentí que el odio y la culpa se desvanecían, y todo lo que quedaba era el deseo de seguirla.
de no dejarla sola una vez más. Extendió la mano hacia mí, y esta vez no dudé. El agua estaba helada cuando la toqué. Un frío tan profundo que atravesó mi piel hasta los huesos. Sentí que algo tiraba de mí, envolviéndome, arrastrándome. El miedo se mezcló con una paz amarga. No había ruido, solo el sonido del agua tragándose todo. Antes de que el aire me faltara, abrí los ojos y la vi frente a mí, iluminada por la luz pálida de la luna filtrándose en la profundidad. No tenía dolor ni rencor. Solo ella y yo, otra vez, como si el tiempo se deshiciera y volviéramos a aquel primer día en el río, cuando me prometió que nunca me dejaría. Y cumplió. No sé si esto que escribo ahora llegará alguna vez a alguien. Tal vez un viajero encuentre esta casa abandonada y lea estas líneas sin creer una palabra. Tal vez piense que es el delirio de un viejo solitario. Pero si ese forastero camina hasta el pozo y escucha en silencio, oirá dos voces que se mezclan. Una de un hombre que amó demasiado, y otra de una mujer que nunca pudo irse. Y entenderá que el amor, cuando no perdona, se convierte en eco. La lluvia arrecia otra vez. El viento golpea las ventanas. La lámpara tiembla sobre la mesa. Sé que todo está llegando al final. Siento su presencia más cerca que nunca. Me ha pedido escribir una última vez, dejar testimonio de lo que fuimos. No para justificarme, sino para advertir a quien lea que hay verdades que deben quedarse bajo tierra. Que el amor, cuando cruza la frontera de la cordura, deja cicatrices que ni el tiempo ni la muerte borran. Miro el papel y veo cómo las gotas de agua se filtran por el techo y caen sobre estas palabras. Tal vez así sea mejor. Que la tinta se disuelva, que nadie pueda leerlo todo, que este secreto vuelva al silencio donde pertenece. Escucho pasos. No puedo distinguir si son míos o suyos. Dejo la pluma y tomo el anillo que estaba sobre la mesa. Lo coloco sobre mi dedo otra vez, el mismo con el que un día le prometí que la amaría por siempre. Siento su mano entrelazarse con la mía, fría pero firme. La casa tiembla, la voz del viento se convierte en canto. Y en ese instante entiendo que no hay retorno, que lo que comenzó como amor termina en eternidad. Si alguien encuentra esta carta, que rece, no por mí, por los dos. Porque aún allá abajo, entre raíces y agua, seguimos juntos, repitiendo las mismas promesas, transformadas en eco, en susurro, en condena. El agua deja de moverse. Solo el silencio. Solo el aire denso y el olor a tierra húmeda. Afuera, la tormenta se aleja, y la luna, una vez más, ilumina el pozo. Dentro, el reflejo de dos rostros se une. Y la historia, finalmente, descansa.